Kenapa disebut dengan mutaqarib? Karena bahar mutaqarib itu dia banyak autatnya. Dan di sini mutaqarib semua autatnya. Yafsilu baina kulli watadaini sabab khafif. Jadi ada watat sabab khafif terus baru watat lagi. Au litamatsuli ajzaihi wa taqarrubiha ya, dan mirip-mirip faulun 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 gitu ya. Wa ada mutuliha. Jadi faulun aja kita pakai tafilah yang khumasiyah. Ya. Kan pendek jadinya. Anil mutaqaribi qalal khalilu. Faulun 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 gitu. Oke, di sini dipakainya tam dan majzu ya. Kita langsung masuk di dorobnya. Oke, di sini jangan lupa ya apa itu qobet, hadaf, qasr. Ya. Yang pertama anil mutaqaribi qalal khalil faulun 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 faulun. Faya sahiha damaqamul muhibbi wa rab'ul habibi fahat rihala. Jadi di sini faulun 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 faulu kan habibu aja di sini. Ya. Faulun faulun. Jadi ada qobet di habibu. Salir salir rob aan sakinihi anil mutaqaribi qalal khalil faulun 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 faul salir an sakinihi fa inni kharistu fama astati usuala gitu ya. Oke, di sini masih sahih semua. Ingat di sini ada qobet ya. Qobet di sini hapus nunnya faulu. Jadi dari faulun jadi faul. Faul gitu ya, faulu ya. Aduwu ya, faulu. Di sini ada qobet lagi di hasyu, yang lainnya sahih. Ada lagi qobet ya, hanya di qobet. Baru yang kedua di sini ada qasr. Apa itu qasr? Hadfus sani sabab khafif faulun. Sabab khafifnya itu di lun. Nah, berarti nunnya kita hapus jadi faulu ya. Qasr hadfus sani sabab khafif min faulun wa taskin maqablahu. Kemudian lamnya jadi sukun jadi faul gitu bacanya. Anil mutaqaribi qalal khalil faulun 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 faul ya. Tagoyabtu hatta sahibtul jahula wa daraitu hatta sahibtul hasud gitu ya. Jadi faulun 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 faul itu qasr ya. Jadi akhir sabab khafif dihapus kemudian taskin qablahu. Kayak qaulnya Abu Qasim Asy-Syabi juga. Kemudian selain kena qasr ada lagi kena hadaf. Apa itu hadaf? Isqat sabab khafif. Jadi sabab khafifnya semuanya di isqat dihapus hadaf ya. Dari faulun mana sabab khafifnya lun. Berarti tinggal fa'u aja. Contohnya wa fi kata allamtu nadmal kalami wa laqabanin nasu bisyairi. Ya, jadi faulun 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 faulu. Itu dia qobet ya. Jadi lu-nya masih kebaca. Faulu faulun faulun fa'u. Wa fi kata allamtu nadmal kalami wa laqabanin nasu bisyairi. Oke. Kemudian kena apa lagi? Kita lihat di sini masih qobet, hadaf, qobet lagi, hadaf lagi. Yang keempat dia kena abtar. Apa itu bitar? Ijtima'ul hadaf fatasiru fa'ulun jadi fa'ulu ya. Wal qata wa huwa hadfu akhiril watat ya. Oh, jadi gini. Maksudnya abtar itu, bitar itu ijtima antara hadaf dan qata. Jadi ada dua proses yang terjadi di bitar ya. Bitar itu kan ada hadaf, yaitu kita hapus dulu sabab khafifnya di fa'ulun. Jadi lunnya udah dihapus. Kemudian langkah kedua dari bitar adalah qata, yaitu hadfu akhir watat majmu wa taskin maqablahu. Fa'u itu watat majmu. Akhirnya kita hapus. Jadi tinggal fa'u ya, tanpa waw. Nah, kemudian kita sukunkan ainnya. Jadi fa gitu. Kayak qaulnya Abu Atahiyah. Jadi dari fa'ulun 8 kali tinggal fa'u yang tafilah terakhirnya. Dan di tafilah yang disertasani tinggal fa gitu doang. Jadi
fa'ulun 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 fa gitu ya. Idal mar'u kanat lahu fikrotun ini. Anil mutaqaribi qalal qalil fa'ulun fa'ulun fa'u. Idal mar'u kanat lahu fikratun fa fi kulli syai'in lahu ibrah. Jadi tinggal fa doang. Itu kena abtar ya. Dan bitar itu ada hadaf dan kote. Jadi ada dua proses ya. Selain proses hadaf dulu baru proses kote. Itu disebut dengan bitar. Wa kam hafirin li'im wa kam hafirin limri'in hufratan fasarat liha firiha hufrah gitu. Oke. Kemudian yang majzu ya berarti dari 8 taf'ilahnya ya karena majzu itu kehilangan sulusnya berarti tinggal 6. Oke, jadi fa'ulun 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 gitu doang. Ya contohnya yang pertama ya kena hadaf ya. Jadi dari fa'ulun tinggal fa'u gitu aja ya. Fa'u ya karena hadaf itu hadaf sabab khafif. Ya, jadi fa'ulun sabab khafifnya lunnya kita hapus. Jadi tinggal fa'ulu ya fa'ulu fa'ulun fa'u. Fa'ulun fa'ulun fa'u. Ya, contohnya auh rom auh auh ro mumin kar ridho ya. Auh romu min karido nanana watad kuruma kotmado nanana ya faulun gitu ya. Jadi di sini kena hadaf. Kemudian lagi kan di aslinya 8. Faulun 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 gitu. Jadi mutaqarib itu dia tafilahnya 8 kali ya faulun 8 kali. Jadi yang dihapus 2 kalau dia majzu. Kalau dia tam kan 8 nih. Kayak contoh sebelumnya nih. Nah, dia 8 kan. Wa kam hafirin limri'in hufratan fasarat liha firiha hufrah. Hufrah gitu. Jadi kayak ada yang cengkok gitu ya. Oke, oke, oke. Kemudian habis itu kena bitter ya. Sama kayak yang dia tam kan ada bitternya juga. Di majzu juga kena bitter. Ya, bitter tadi ada hadaf dan kote. Dari fa'ulun tinggal fa doang ya. Fa'ulun fa'ulun fa'u. Fa'ulun fa'ulun fa. Jadi gitu dong. Contohnya anil mutaqaribi qalal khalil fa'ulun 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 fa'u. Ta'affaf ya lihat ya. Ta'affaf di sini sampai nulisnya gini. Ta'affaf wala tabta'is nanana fama yuk doyati kanana gitu. Jadi di sini khulasohnya mutaqarib itu dia datam ada majzu, berarti nggak ada manhuk, nggak ada mastur, gitu ya. Yang tadi yang ada manhuk, ada masturnya itu yang rojes. Ya, pokoknya rojes itu benar-benar yang paling banyak macamnya, paling sering dipakai. Ya. Makanya dia mastur ada, manhuk ada, tam ada, ya, majzu ada, kemudian paling banyak zihab dan ilalnya. Wa annahu la yashtarit fihi wahdatul arud kasairil buhur ukhra bal yajuzu fi arudihi at-tanwi wa yudkhiluhal qabat aw hadaf. Ya, jadi nggak ada tagir yang lazim. Tagir yang lazim itu kalau di syater pertama berubah, syater kedua juga berubah. Nah, di sini nggak ada yang kayak gitu, ya. Anil mutaqarib atam aruduhu sahiha ya tarihat tagir kama dzakarna wal arba'atu adrub, ya. Ada yang sohih faulun, ada yang maksur jadi faul, ada yang mahduf jadi fa'u, ada yang abtar jadi fa. Ya, ini semua taghirat itu tadi yang kita baca di contoh-contohnya. Terus mutaqarib yang majzu ya, itu ada yang fa'u, ada yang fa juga.